Klaru, obi nha mensaji. Obi nha mensaji gósi i bu persebe kuzê ki N krê fla-u. Majina ami ki é vítima. Majina ami ki nha fidju sta pegadu, ta torturadu pa luta kóntra mi. Majina ami ki várius paízis sa ta kontrata kriminozus pa faze krimi na nha nómi. Majina kuse ki N ta xinti nes mumentu ô ki N odja prizidenti di un país ta pidi ajuda pamodi si país agu sa ta mata. Majina oras ki un oia un país preokupadu pamodi lumi sa ta mata si povu. Es si mensaji pa tudu nos. N ten serteza ma é ka fásil pa ningen, ma N ten serteza ma verdadi é kuzas ki nu ka pode kunpra. Verdadi ta trabadjadu. Verdadi é kilu ki bo é. Bu ka ta muda. Oji, N ta xinti kel-la komu un rezultadu di nha luta, di nha txoma atenson. Pamodi? Kes pesoas la ta pega-u própi bu fidju, ta manda, oliás, ta obriga própi bu fidju pa luta kontra bo, pamodi es es ta manda. Oji, ses país sa ta kema, ses país agu sa ta panha. É ka nha dizeju, mas senpri kes pesoas ki sa ta fla si, anos nu ten puder, anos nu pode faze, anos nu pode faze kel ki nu kre. Es ka persebe ma puder en sima des ma izisti. Ora ki N odja Purtugal ta kema, ora ki N odja Kabu Verdi agu ta ronba ses prediu, N ta pergunta-bu, kuse ki un Prizidenti da Repúblika ta faze ku kel-la? Kuse ki un Primeru-Ministru ta faze ku kel-la? Kuse ki un Prokurador-Jeral da Repúblika ta faze ku kel-la? Kuse ki un Diretor di Pulisia Judisiáriu ta faze ku kel-la? Kuse ki Ministru di Negósiu Stranjeru ta faze ku kel-la? Kuse ki Ministru da Justisa ta faze ku kel-la? Es ta fika boka abertu, es ta odja-l. Es ta fika na strada es ta odja ma ses puder é ka nada. Ses puder sinplimenti é povu ki da-s xansi pa es bai kel lugar la. Es pensa ma es ten puder, es pensa ma es é pesoas inportanti, es pensa ma es pode faze tudu kes ki es krê. Es skese ma kes ki es krê ma é ka disizon di natureza. A natureza ta manda nes. A natureza ta fala mas altu. Deus ta planta-s planta pa es rega dia i noiti, pa es odja si ta da arvi. I kel-la ki oji N ta xinti. Abo komu kabuverdianu, abo komu purtugês, bu ta odja país ta kema, bu ta odja país ta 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 bai na keia. Nu para nu pensa, nu analiza nos maldadi, nos pensamentu, nos sonhu ate undi ki sa ta bai. N sabe ma é ka fásil pa ningen, N sabe ma é ka fásil pa algen persebe nha dor, nha luta, nha motivus di sta na redi sosial. Ma N ta pergunta-u uma kuza, N sta li pa N txoma-u atenson, pa N fla-u ma bu tivi várius ténpu inganadu. A verdadi sta ta bateu na bu porta, bu ta rikuza. Verdadi sta ta txoma-u atenson. Verdadi sta ta fla-u si ben. Verdadi sta ta fla-u si para. Verdadi sta ta fla-u pa bu observa bu frenti. Bu kontinua segamenti pamodi bu atxa ma kel mundu ku sta vive li ma kel mundu ki omen ta manda, omen ta disidi, omen ta dirijiu. Sin, é kel mundu ki omen ta dirijiu, é kel é kel mundu ki omen ta julgau. Ma nu sta vive na kel mundu. ki nu ten kel kel juiz ki ta julga-nu sen adivogadu. É ku kel mágua la ki N ten. Óras ki N odja Kabu Verdi ta bai na agu, óras ki N odja Purtugal ta kema, N ta pergunta-bu, Kuzê ki bu ta justifika ku tudu kel-la? Bu Prizidenti da Repúblika salva-u, djuda-u, proteje-u, da-u seguransa? Nada. Bu primeru ministru ki bu ta ilojia, ki bu ta proteje, ki bu atxa ma é pesoa ideal pa sta la di riba ta diriji-bu, kuzê ki el sta faze pa bo oji? Oji, oji bu dor, oji bu mágua é ki sta ba sirbi primeru ministru. Óras ki bu móre, óras ki bu txema, óras ki bu vós para, ki ta benefisia ku kel é kes grandis bandidus ki sta na puder. N sabe ma é ka fásil fala kel-la. N sabe ma é ka fásil. Mas ami N ben pa redi sosial, N ben txoma-u atenson, N fla-u como é ki é pusível. Anos nu ten prubléma, mas tudu algen ten medu rezolve prubléma. Anos nu ten un prubléma ki Ser umanu ta fla, Para! Sa ta kontise oji. I ser umanu otomatikamenti ta fla, Manhan nu ten ki ta skese. Kel-la nada ka kontise. Ser umanu ta skese tudu. Kabuverdianus, nhos korda! Povus kabuverdianu, nhos korda! Nhos ten enbaxada na, na Kabu Verdi ke pa splora-nu, ke pa uza-nu, ke pa pode benefisia di akil ki nos é. Sta várius enbaxada na Kabu Verdi ki sta la ta splora-nu, ki sta la ta uza-nu. Oji N ta fala nhos di enbaxada di Luxemburgu na Kabu Verdi. Primeru Ministru ten vergonha fla kuantu ki Luxemburgu ta oferese-l nes mumentu di kel akontisimentu na Son Visenti. E ten vergonha fla. Mesmu Luxemburgu ten vergonha fla kuantu ki ta ba oferese Kabu Verdi nes mumentu. E ten vergonha fla pamodi es sabi ma es es ka sta la pa es difendi povu, es sta la pa es ngana povu, es sta la pa es sirbi kriminozu. Luxemburgu ka sta ba djuda povu kabuverdianu. Luxemburgu sta ta ba djuda kriminozus kabuverdianu. Isu é gravi i nos nu ten medu di obi kel-la. Nu ten medu observa kuzê ki sta en koza. N sabe ma é ka fásil pa ningen, mas é verdadi. Oxi, governu di Kabu Verdi sta kontenti, ma es ten medu fla kuantu ki Luxemburgu ta da-s, pamodi nunka es xinti preson da verdadi sima gosi. Luxemburgo ten medu fla kuantu ke ta ba oferese Kabu Verdi na kel ajuda la, pamodi es sabi ma é ka povu kabuverdianu ki sta ba djuda, es sta ba djuda kriminozu kabuverdianu. Olísio ten vurgonha fla kuantu milhons di eru ki Luxemburgo ta ba djuda-l, pamodi Luxemburgo oxi sa ta xinti preson. Luxemburgo oxi tene vurgonha fla. Nha ta manda ajuda pa Kabu Verdi. Pamodi nunka Luxemburgo djuda povu kabuverdianu. Luxemburgo djuda sempri bandidus kabuverdianu, asasinus kabuverdianus, traidoris kabuverdianus, trafikantis kabuverdianus. Luxemburgo sempri djuda primeru ministru. Luxemburgo sempri djuda presidenti da repúblika. Luxemburgo sempri djuda prokurador jeral da repúblika. Luxemburgo sempri djuda embaixadoris di Kabu Verdi. Luxemburgo sempri djuda ministru di negósiu stranjeru di Kabu Verdi. Luxemburgo nunka djuda povu kabuverdianu. Pamodi nu ten un ditadu ki ta fla si, Ken paga manda. Ken paga manda. Luxemburgo sempri ta da dinheru em nomi di povu pa ba sirbi kriminozus kabuverdianu. É kela ki é kel mágua ki N ten. Kabu Verdi ta ntrega-s kriansa. Kabu Verdi ta ntrega-s kabuverdianus. Kabu Verdi ta ntrega Luxemburgo kabuverdianu. Kabu Verdi ta ntrega Luxemburgo kriansa kabuverdianu pa paga dívida. Kela é mágua ki N ten. Nes mumentu já é kuartu kriansa. kuarta kriansa kabuverdianu ki Luxemburgu toma pamodi es ten dinheru. Es pega un é ka sufisienti, es pega dos ka sufisienti, es pega tres ka sufisienti, es pega kuatu ka sufisienti. Ami komu ser umanu N ta fla ser umanu, N ten fidju na Luxemburgu N ka ta rejista pamodi Luxemburgu ta ba pega. Logu ki N rejista nha fidju, Luxemburgu ta ba pega. Komu N ka rejista nha fidju, Luxemburgu ta ba pega otu fidju pa pui na nha nomi, pa kriminaliza-m. É kel mundu la ki nu sa ta vive. É kel mundu la ki nhos ta oia Purtugal ta kema. É kel mundu la ki nhos ta oia Purtugal, nhos ta oia Kabu Verdi ta bai na agu. É kes grandis bandidus, trafikantis, kriminozus ki ta bende si povus pa es pode da ses mudjer, pa es pode da ses fidju. Mesmu asin es ta pensa ma Deus ka izisti. Oji, oji Kabu Verdi é priparadu pa sol, Purtugal é priparadu pa agu. Kuzas muda. Purtugal ten ki ta infrenta seka, Purtugal ten ki ta infrenta akilu ki Afrika ta sufreba i Kabu Verdi ten ki ta sufri akilu ki Eropa ta sufri tanbe. Kabu Verdi ten ki ta infrenta agu, Kabu Verdi ten ki ta infrenta friu i Purtugal ten ki ta infrenta lumi i ten ki ta infrenta seka, ten ki ta infrenta pizadelu di sakrifisiu di afrikanu. Nu sta na rialidadi, é verdadi ki sta fala na mundu, tudu ki sta ta kontesi na mundu é verdadi. Bu ten medu da verdadi? Bu ten medu di odja Purtugal ta kema? Bu ten medu di odja Kabu Verdi ta bai na agu? Pamodi bu ten medu da verdadi. É kel verdadi la ki nunka bu faladu. É kel verdadi la ki nunka bu ka ta sunhaba ma bu ta ben txigaba la. É kel verdadi la. Undi ki nos nu ten un país ki ta bendenu nos fidju, ta trafikanu nos fidju. Nu tene várias kriansas kabuverdianus dizaparesidu. Mas kes bandidus kriminozus sabe muitu ki ben undi ki kes kriansa sta. So na nha nomi, so na nha nomi, N tene várius kriansas kabuverdianus rejistadu na nha nomi. Bandidus di merda, asasinus di merda. Oji nhos ten, nhos ten un, un grandi dibati na Purtugal. Pesoas ki sabe verdadi sa ta tra-u te direitu di kriansas ta ben pa Eropa. Kriansas ta sai di Eropa pamodi bu ten dinheru, pamodi bo é konhisidu. Bu ta skodje algen, bu ta skodje dukumentu di algen ki luta i bu ta tra kriansas di Kabu Verdi na si nomi pa ben pa stranjeru. Bu ta ben poi vida di risku, bu ta poi vida di pesoa ki sta trabadja en risku pamodi ami N skodje Eropa pa mi N trabadja. Kuantu kriansas afrikanus ki sta rejistadu na nha nomi pa kriminaliza-m? Kuantu kriansas di Kabu Verdi ki sta rejistadu na nha nomi pa kriminaliza-m? Ken ki sta faze kela? Pamodi ki es sta faze kela? Prezidenti da Repúblika, José Maria Neves, nhu ben pa redi sosial nhu apela pesoas pa da fidju kumida. José Maria Neves, kela é praga! N ka sta fla nho ma é falsu no. É praga ki N sta pidi nho. Antis di mandatu di nho, nho ta podu na krus, nho ta podu na banku di reu pa nho splika verdadi pamodi ki nho ta pela povu kabuverdianu pa da fidju kumida. José Maria Neves, Presidenti da Repúblika pode fala un palavra ta faze livru. Nhu ka ten inuson kuse ki Presidenti da Repúblika, nhu ka ten inuson kuse ki nhu ta fala, nhu ka nhu ka ten inuson un venenu ki nhu ta tra na lingua di nho. Anho para alen ki nho é bandidu, anho é un praga na Áfrika. José Maria Neves, nho é un praga na Áfrika. Cabo Verde tene monti kriansas ki dizaparese di Cabo Verde, ma nho é ator di kriminalidadi. Nho é bandidu mesmu a sériu. Nhu ben risponden, nhu ben risponden, nhu fla ma nhu sabe nomi verdaderus di kriansas ki sai di Cabo Verde na nha nomi. Bandidu di merda, asasinu di merda. Ki dia ki nhu ta matadu, José Maria Neves? José Maria Neves, ki tempu ki nhu ta matadu pamodi povu kabuverdianu? Povu kabuverdianu ó ki diskubri ken ki nho é, es ta mata nho, es ta mata mudjer di nho, es ta mata fidju di nho. Bandidu di merda! Kuantu fidjus kabuverdianus ki sta skundidu? Kuantu fidjus kabuverdianus ki ta sai di Áfrika pa ben sirbi kriminozus na Europa? Bandidu di merda, asasinu di merda! Nhu ten vergonha fla Nhu ten vergonha fla kusé ki nhu faze ku Portugal? Bandidu di merda, asasinu di merda! Kuantu kriansas kabuverdianu ki nhos tene skundidu ki nhos ta uza pa nhos kriminaliza otra pesoas? Bandidus di merda, asasinus di merda! Ki dia ki nhu ta ba banku di reu? José Maria Neves, ki dia ki nhu ta ba banku di reu? Pamodi mi N ka móre nau. Zé Maria Neves, mi N ka móre nau. Anho nhu ta matadu. Zé Maria Neves, nhu ta matadu. Óras ki tudu povu kabuverdianu diskubri ken ki nhu é, nhu ta matadu na prasa públika. Pamodi Luxemburgu oji Luxemburgo oji ten dinheru, ma es ten medu fla kuse ke faze ku nhos. Nhos é bandidu, nhos é asasinu, nhos é traidor, nhos é trafikanti, nhos é mintirozu. Nhos pega fidjus kabuverdianus, nhos ta manda pa stranjeru, nhos ta ben ntrega bandidus pa kriminaliza afrikanus, bandidus di merda. José Maria Neves, ami N ka ben redi sosial pa N ben txema nho nau. N ben redi sosial pa N txoma nho atenson pa nhu pu mo riba di livru konstituison pa nhu pidi povus afrikanu perdão. Anho é presidenti da repúblika más bandidu du mundu. Nhu ten medu obi kuse ki N ta fla nho. Nhu pega trafikanti ku nhu pu na puder. Nhu pega trafikanti ku nhu prende. Nhu pega trafikanti ki nhu skodje nhu pu na puder, nhu skodje trafikanti ki nhu ka gosta nhu prende. Bandidu di merda, asasinu di merda. Nhu pega trafikanti ku nhu pu na prezon i nhu ben nagosia nhu mesmu. José Maria Neves, kriansas kabuverdianus ki sta dizaparisidu di Kabu Verdi, povu kabuverdianu ta manda mata nho. Ta manda mata nho, bandidu di merda. Nhu ben rivela kriansas ki sta na nha nomi na Europa. Bandidu di merda, asasinu di merda. N leba nhos tribunal. N sta spera pa Ministériu Públiku rivela merda di nhos. Bandidu di merda. Nhos pega António Costa nhos pui la Europa pa difende nhos merda. Nhos pega diretor di Polícia Judiciário Ricardo nhos pui la Europa pa nhos pui na África pa ba difende nhos. Bandidus di merda, assassinu di merda. Ki dia ki nhos ta matadu? Zé Maria Neves, ki dia ki nhos ta matadu? Pamodi a natureza sta ben fala ku nhos. Através di nhos kriminalidadi, nhos sai nhos povu ta bai na agu, nhos sai nhos povu ta txemadu pamodi nhos faze bandidaji a mas. Nhos faze bandidaji a mas pamodi nhos tene várias kriansas kabuverdianu skundidu, bandidus di merda. Ki es, kes kriansas ki sta rejistadu na nha nomi, kuantu milhons di eru? Kuantu milhons di eru ki Luxemburgo ta paga nhos pa nho ntrega kriansas kabuverdianus pa ba ser uzadus pa bandidus, asasinus di merda, kriminozus di merda? Kuantu kriansas kabuverdianus ki uzadu pa ben kriminaliza bandidus di merdas, asasinus di merdas? Nhos ta odja kriansas ta matadu? Nhos ta oia mudjeris ta matadu nhos ta fika boka kaladu pamodi nhos é sangi ki nhos kre bandidus di merda José Maria Neve José Maria Neve antis di nhu trimina mandatu di nho povu kabuverdianu ta mata nho na prasa públika povu kabuverdianu ta mata nho na prasa públika pamodi nhos é indipendenti nhos é kriminozu nhos ta proteje kriminozus. Nhos ta, nhos ta, nhos ta patrocina criminosos, bandidos di merda, assassinos di merda. Quantos africanos ki nhos mata? Quantos africanos ki nhos manda ntera vivo? Quantos africanos ki nhos ntrega Europa? Bandidos di merda. Nhos ba spia pa crianças ki es tene na nha nomi. Mo ki es tra-l di Kabu Verdi, ses nomi verdaderu? Pamodi ki mi ki ten ki ta fika ku es? Pamodi ki es ten ki ta sta rejistadu na nha nomi? Pamodi ki es ten ki ta ganha penson alimentar na nha nomi? Bandidus di merda, asasinus di merda. I na nha soi André Ventura. André Ventura ta pu nhos barera. André Ventura ta pu nhos kotxi na kadera. André Ventura sta la ta luta pa kaba ku nhos merda. Bandidus di merda, asasinus di merda. Nes mumentu, nes mumentu, N ta fla kabuverdianu, kuantu kriansas kabuverdianus, kuantu kriansas kabuverdianus ki trafikadu pa ben sirbi pa branku, pa ben kriminaliza afrikanus, kes kriansas ki dizaparese di Kabu Verdi, kes kriansas ki sta na nha nomi, ami N ka ses pai verdaderu, o Riku Monteru, o Lísiu, Presidenti da Repúblika, Kes kriansas ki sta na nha nomi é ka nha fidju. Kes kriansa ki sta ser uzadu na Europa é ka nha fidju. Nhos é bandidu, nhos é kriminozu. Oji ami é un lutador. N ten fidju ku 5 anu, N ka ta da nha nomi pamodi nhos ta ba pega, pamodi nhos ta ba faze kriminalidadi, nhos ta ba uza kriansas pa nhos salva nhos vida. Bandidus di merda, asasinus di merda. José Maria Neves, anti di nhu trimina mandatu di nho, povu kabuverdianu ta rivela merda ki nhu faze. Merda ki nhu faze. Nhu ta matadu na prasa públika. Nhu ta matadu na prasa públika pamodi Luxemburgu ten dinheru. Ma Luxemburgu ka ten vida di ningen. Luxemburgu ten dinheru, mas ka ten vida di kriansa. É kel-la ki N krê txoma nhos atenson. N ka ten medu ben li, nau. N ka ten medu txoma nhos atenson. N ka ten medu fla nhos nau. Ami dja N bai, dja N ben. N sta li pa N txoma nhos atenson, pa nhos ba sumi nhos merda. José Maria Neves, nhu ba sumi merda di nho. Nhu asumi merda di nho pamodi a Europa dja sta kansadu. A Europa oji é disvalorizadu pa pa Putin, é disvalorizadu pa presidenti da Amérika. Nhos ten nhos ten nhos ten vergonha oji di nhos da kara pa nhos fla ma Amérika ka ta valoriza nhos, Putin disvaloriza nhos. Oji Europa é uma vergonha internasional. A Europa oji é uma vergonha internacional. Kes grandes representantes mundial la dja ka sabe ses merda ki es ta faze. António Costa! António Costa! Nhu txiga Europa, nhu bai na topu di Europa. Nes mumentu Europa é konsideradu lixu. Trump ka ta valoriza nhos. Nhos ten vergonha fla merda ki nhos faze. Ken ki nhos é? Trump kaba ku nhos. Trump ku Putin sa ta kaba ku nhos. Pamodi nhos faze so merda. Nhos konstrui so merda. Nhos distrui mundu. Nhos distrui pas. Nhos pui gera na várius kontinenti, nhos ben skundi na nhos na nhos país, bandidus di merda, un ate já.